¿Te ha pasado que tienes dificultad para respirar o tienes ronquidos por la noche? Quédate que este video te podría ayudar. Hay muchas causas de obstrucción nasal. Una muy frecuente es la desviación de tabique nasal. Para hacer un correcto diagnóstico es necesario hacer una endoscopía nasal. Este procedimiento consiste en introducir una pequeña cámara dentro de la nariz para poder evaluar las estructuras y nos ayuda a detectar cualquier anomalía dentro de la nariz. Soy la doctora Isabel Yancay, médico otorrinolaringóloga, y te invito al Policlínico Mayolo para solicitar una evaluación especializada.